Hello everyone, nabonchauvin nikho pha kahin bolsoh kei uve. Tuni nikho hin, nidanga jong ana kisei khalou, thu jat chom beh khat ina sei diu ahin, i ghost hunting bolna chungchang thu uva, atah le alhem, konkhat chun atah, konkhat chun alhem tin hin iboi den tauvin ahile, hiche kikah hilchetna kahin nei ding hin tin, hijeh a chu thuchen hi nahet nom ahile kathusei hi apat apat ajo chan hoi diuva ana ngailhung kei dingin kahin temme. Amasapen a hin ghost hunting kahin bol chunga hin, eingailu, ei support mi tampi aumin, eingailut behseh jeh a kah la eidem le eina muda ho chunga lhanga khut ana lha liu jong ana um khalou in, kagel a hile, langkhat a chu eingailut jeh jong hin tin kakipah in, langkhat a eijeh a mi ga kinah chu kagel le kakiphat lam kit in. Chule, konkhat hi ka video be a sei ding kal, ahiloule kasuhkhel ngah lheh kei jong hi mi phachompi hi aum kit in. Ipi gel hom vang kahepon. Hitia ei le ei kikah a suhkhel ikingah uva, mi suhkhel ivet lheh bang uvin hin, Esan YouTuber tampi umin, amaho joh khu kive hen lang, ipi kah khu eiho dongma na thei hen sei kha, ti joh pa khu kive jo hen lang, kithethang jo le phachom dingin kagel in. Ei le ei kah a hiti behseh ho hi kivet lou dingin pha kasa in, amasapen in. Kisuhkhel kha jeng ta jongle hin, ei le ei kah a chu ki cover tu ngai ahin. Ahinla, eiho hi itiham, mi koma gamtin sei sang hin ei le ei kah hin, aphatna hi nang asetna hi jong hin, thil poset ding hi ithanom tan uvin ahile, kahe tapon. Ipi le topic a hung lut pai ngal u hitin. Ghost hunting hi alhem ham, atah ham? Ghost hunting kiti hi atah ahi. Jou hilou, alhem hilou, atah ngan ahi. Ahinla, lungtheng silin seilang, masanga Loipa John toh podcast kana bol chung hana jong Loipa John in jong khatvei ana sei kha in, kah lah kom le hin, semthu khat le ni akibol ji nai ati ma bang chun, ka video sunga hin semthu video ni ham, thum ham, khat vang chu ka delete tai, ni ham hi um nalai hile kilom in. Ahinla hoiche video hi vang chu kin sei pong katin, chuvang chu privacy a kakoi ahi jengin, keima privacy ahi jengin. Ahinla video hunting hung kichen a jouse, atamjo hi atah ngan ahin, alhem hi kah lah khat le ni ham khat tou hung hi kha ji ahin. Ipi dia hi alhem hi hung kibol ham, iti ahile hin, thilha kiti chu ideidei a kicontrol thei, ideidei a kimu jing thei ahipon, iginchatna tahtah jong ana umlou jong um ji, iginchat lou beh a jong thil hung kihe ti jong um ji ahin. Ahinla ichen jouse a hin, akeh khat tabang hi ana kilolhing ji pon, hijeh a hi video upload lou a ichen a athona kile le i delete jong tampi ana um hitan, masanga jong hiche chungchang thu a hin kana chia kana lolhin louna video khat jong kana sem kha in, nana vetna hi uva ahile description a link hin koi ding hin, nana vet thei u hi. Chuang chu alhem hilou, atah ngan ahin, ahinla iche le ima ana kituh ji lou ti tabang ahin. Hiche phat le hin ichol ilalna toh in gel kah le hin, khatvei tou hi content sepna ding tia hi thothu kah lah khat le ni hung kijaosah ji ahin. Hichu nahon nana hetthem diu hintin. Gahsetna thothu kiti hi in jong kibol nom lou ahin. Imacha git umlou hela video upload lot jing ding chu ave ho dingin jong anom ji pon, comment a jong jat jat tampi jong ikija jin. Jongle hiche jong chu kapohnat na kagel ikhat jong ahipon, jongle ahimhim a ei a dingin jong anom pon, nangho dingin jong anom pon, hijeh a chu thengtheng a sei ding ahi, YouTuber hon het ding u ahin. YouTuber kiti hi content creator kihi ahin. Hijeh a chu ipi hi kibol le hin mi athanom dem, ipi hi bol le hin ka view akhang dem, ka subscriber akhang dem, ti hi min kigel ahin. Hiche phat teng le hin ima ahung kituh behseh lou kan phat le hin, hia hi nangho thanopna thei le view themkhat umna thei dinga hung kibol ahin. View, YouTube nabol a, view le subscriber nanei kit lou ahile chun YouTube platform a hi ipi nabol ding ham? Nabol ding umlou hi. Hia chu YouTuber khat dinga thupi pen chu view ahilouleh subscriber hi athoh a thupi ahi. Hijeh chun viewers hon ana hethem uvin lang. Chule, jani lha a kahin upload lou lampi gimnei kachena jong chu, kon khat in ama hin edit abol hi, sound effect ahi nati uvin. Fake kah la khat le ni aum mana chu video jouse chu fake hi dihlou hi bro na. Ahinla fake jong fake ahi tiuvin, atah jong fake ahi tiuvin. Hiche vang chu hung dih kit poi. Hijeh a chu jan hi kachena jong chu sound effect ahi ti ho chun. Sound effect hi alhangpi a min aman ji teng le hin Google ahilouleh YouTube ma kona hi search abol a aman ahin. Kei a chu Google a jong search uvin, YouTube ma jong search uvin. Tabang sound effect chu namu lou ding u ahi na. Ken sound effect ima kamang poi, abona chu ama hina monga lhung man ahi. Chule edit jong nasatah bol a kichem kahi poi. Ka edit bolna jong hi simple, InShot bou kaman ahin. Thildang imacha AI apps adu dan kamang kha poi, khoi jong kakhoi thei poi. Ka phone le InShot bou hi kaman a kabol ahin, khuta nasatah a kichepna ding jong kanei poi, chule tabang chan geiya hetna jong, chule thepna jong kanei poi ahi. Hijeh in atah ho jong hi alhem in ana le ji pou hite. Kasei tan alhem hi video ni le thum kal hipoi, ni ham khat ahin. Khat vang chu ka delete ahitan, atamjo hi atah ngen ahin. Chule fake video kiti hi eiho lah bou a um ahipoi, ilunglut tatoh ahin jong, mundang gamdang a ho jong hi kiha vel lheh ahin. Ana veu le chun fake video jong atam atam ahin, international level a min, view hona, thil hona, tatoh a kol ho banga chu mi thum mi li lang hiuvin tin mun khat a chu che uva ahile. Anunga hung pen pan, thilha kamu ta, gari sunga mo lhai lutna, mo ka jing ama chu le vala, akha la mul tana, ivala ako ako ji hi, ahivang koiman. Chong chu, bad comment jong apeh lou ahi na. View jong chu 16, 17 million jong lhing ji. Ahilouleh, akah khat le aduh dan dan u chu thil ho nasan toh jong hung kidel jiu ti ho tabang na. Gamdang ho hi nana vet lou ham la kahepoi. Veu le chun atah jong chu aum e hijongle fake jong bol thong atam atam ahi na. Ahinla amaho khu views jong ahoi thei in chukit le aki support tu uvin na bad comment jong aum behseh poi. Eiho hitile hin 80% tabang hi atah ngen ahin fake jong hi akibol kha behseh poi. Kal a khat na chu content creator khat hina jal a chu thil ahung umlou behseh phat in khatvei toham khat hi, hung kibol jap ji thu bou ahin. Hijeh a chu tua pat a hi atah ngen hung kibol ding. Kal a iham tia semthu khat toham khat ahung jao kha jongle eina vetpi uvin lang ngailut ahi tan hiche chu eiho ikitosot nau le ikingailut vetsah nau hi intin. As, hoilang lang gari hung lhai ham. Gasei dinga gari hung a chu chomkhat kaga off e, gin si van tin. Gasei dinga atah mong mong ngen vet ding iti uva ahile hin leiset chunga hi atah sanga alhem tamjo hi. Film jong ive uvin, asetna kasei poi na. La jong ingai uvin, thusim jong ingai uvin na. Chu khu abona atah ngen hilou ahi. Thusim tahtah ahilouleh, atahtah soh khu kal a 2%, 3% um phat in atamjo khu min ahin semthu, alunggel suhtoh a chule ahin thohthu ngen. Chu khu lunglut tah a ivet u chula. Hijeh a chu, eia jong hi atah ngen hung kibol ahin kal a khat le, thil hung um behseh lou phat le hin. Tia hi entertainment dang a ina gel ding u sa hi khat le ni tabang hung kibol kha jap ji thu ahin. Hijeh in chun, ana kisupport tu hitin, ana kihethem u hitin, tunia hi koima pouvin jong asei nom lou ding ahin tabang hijongle, eimi James Tianbai te keiman lungthim sela ka viewers ho henga nalungthim nau le nalungboi nau khat chu, kei jong hin ngailutna neitah a lungthim sela kahin hedoh jeng ahin. Hijeh in chun ana kigel khel pou hitin guys, ana kihethem tou hitin, tuma van le atah ngen hung kibol ding hin kal a iham tia adang khat hung jao kha jongle ana kihethem u hitin, kisupport tu jing u hitin. Mi a atah hile fake hile, mi jat dang ho, mi millions, million lang lhing ji hin na, hijongle amaho chan chu phau te tina hipon. Hijongle, eiho jong themkhat beh, eiho le eiho kikah beh, kisupport to dan them u hitin, kingailu hitin. Ti chu kahin sei hin tin. Koima douna thu jong kasei pon, iham tia, kasei lhing le lom la hijongle, abana Q and A video jong bol ding kati hin. Hichu phat jongle, nahin doh thei u hin. Kasei val lam phat jongle, ana kihethem u hitin. Ipi le tuni i video chu hichan chu tante, kei jong kigotna jong kanei pon hiche thu seina dinga hin. Kagel gel a hile anjo a katao mun a jong kaman themkhat kasim a kagel gel a hile hin. Seilou ding hi poimo kasa in. Hijeh a chu, viewers alungthim le alungboi tampi dinga hilchetna chu kahin nei e. Ajona pen a dingin ghost hunting kiti hi atah ahin, 90% tobang atah ahin, ahinla kah lah khat le ni tobang thum aum behseh lou phat le hin hung kibol kha ji jep thu ahin, hiche kah chun nei hetthempi uvin lang khat le ni ahung kibol khel man a chu abon chang gei a chu, nana mu khel diu jong chu ahipon, hijeh a chun ei support jing ho jong kakipah in, ei support lou ho jong, kihethem tou hitin. Hiche chu hinte atah ngen iti ahile hin leiset a hi atah hi hah ahi na. Hiche content creator khat hina jal a hi khatvei vei kom le hin, tobang thil jong chu hung um kha ji ahi ti jong chu kahin sei hin tin. Nahon jong ipi ti ngaidan nanei uvem comment lama nalunggel un seiyuvin lang. Ahinla thil phalou behseh, ahinla comment hoilou behseh hi ana sun ji pou hite. Comment phalou isutna aphachom hi ipi ham jong kahepon. Mi lungkhat lungnatna bep ding bep ahin, ahinla aphachom umpon ahi, comment phalou isun pou hitin, ase phalou a igel a ikhat sang uvin, hiti le phajo lou ding ham, chuche sanga hiti bol le hoijo lou ding ham ti pa joh chu, hin seiyuvin lang. Hiche dungjuiyin chun, ana kihetutu kit naute guys, kakipah e.